Ai le hi a masa pen in ah, hi Lai Siangtho thum le pawlkhat maw? Lai Siangtho i pua ia? Lai Siangtho sim ni maw? Piancilna a lian, tua bek sim phot ni in ah khatkhat a pai ni maw? Piancilna a lian 1, a neu 26 le 27. I lem ta diam? Tua ciangin Pasian in, eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tua ciang ci ni maw? Eima lim eimah hong sunin ah milim bawl ni ci. Pasian lim le mel sun a. Hih pen a hih thei pha lo kia le. Koi dan i paka le lam hih pen. Koi lai kap ding hi tawh, hih lai kap ding maw, mai kap ding maw, mipi kap ding maw. A thakin tang lo lai in maw. Ai ve, ngah lo dan hi. A thei lo ka kisak le a ngah lo na hi zaw hi, a thei mah dan hi ngei. Next slide pai ni maw, next slide. Slide 10 khawng hi lel. Introduction, ina introduction ah, image in, lim mete, Mikang pau ei pa direct in ah bata bilen lim. Ei pa na lim le mel, cia zong letkhiatna om ci nei maw? Na na pai nai kei vo e. Ma sungah image of God cin. Pasian i lim le mel a sun maw? Tua khit takteh Adam lim le mel sun. Ma mai kap thei maw? Ok. Ina image of God, Pasian i lim le mel suna hong kibawl, piansak cil a kipan. Ina image of Adam ci, Adam hih pen Adam lim le mel suna hong kibawl leuleu ei ve in. Ei pawl pen, pawlkhat in ah, theology updan a kilamdang om maw in. Ei pawl pen Adam lim le mel suna hong kibawl hi. Pasian lim le mel suna hong kibawl hi zenzen lo hi, a ci pawlkhat om ai ve. I Lai Siangtho sung mah om maw tua hi in. I lungbuai nadinga kong gen hi luai maw tua Lai Siangtho sungah om. Ina tuate i nidangte hong kigen vat khawng om leh i lungbuai loh nading maw, aksa lua bel i sam lo maw. Image of Christ, Khazih i lim le mel sunin ah hong kibawl hi ci. Te hi thulu masa ci nei maw. A man zo pha lo dan hi a leh. Kap zeza sam bel mau a tang. Ei, loi sen a man lang peuhmah leuleu ei. Ei, tua i sim pen maw hin. Piancilna a lian 1 neu 26 le 27na sung i sim teh. Pasian lim le mel, image, ahih kei leh likeness. Mangpau kammal nih kizang. Hi na, Pasian lim le mel suna hong kibawl cih teh moral, gamtat luhek zia, mete, spiritual, kha thu, relational, kizop dan, social, ahi zong maw, tua teng hong kihel pha deuh ci nei maw, tua teng. Koi bangah i lungsim ngaihsutna ci ahi zong, tua teng pen image, lim le mel sun a gen teh, tua kigen nuam hi ci, original design pen dignity, authority, purpose, mihing i man neihna, authority, thuneihna, mete, purpose, ngimna neihna, tua teng pen Pasian i lim le mel sun i cih teh tua teng kihel hi ci. Hih pen Piancil a lian 1-na maw. Ina hih pen Piancil a lian 9-na ah hong tung va dai ve. Piancil a lian 9-na ah, even after sin, humans still bear God's image. Ina Piancil a lian 9-na a neu 6-na simkhawm leuleu ni maw. Piancil a lian 9 a neu 6. Damtak mah ina en ni maw. Mi khat, mi a that peuhmahte pen midangte in amah that ding hi. Bang hiam cihleh Pasian in ama lim bangin mi a bawl hi, ci. Piancilna lian 9-na Pasian lim le mel tawh kibawl ahih ciang mi that lum lo ding ci. Piancil a lian 3-na en leng, bangci ding hia? Adam le Eva in mawhna hong bawl tak ciangah tua lim le mel kisia. Ina hih sung munah lim le mel pen Piancilna lian 9 ciangah hong om takteh hih lim le mel pen kisia khin lo hi, cih maw. Hih sungah gen kik mawk ahih ciangah kisia khin lo hi cihna zong a om ci ni ei maw. Bei siang lo. Dena lim le mel i cih ciang kha thu, taksa thu, social kizopna tua teng gen. Show the image is damaged but not destroyed. Thembel kisia, mete kisia. I lim le mel Pasian i hong bawl pen kisia ta, mawhna hanga. Ahi hanga a veka kisia gai lo. ပျက်တော့ ပျက်တယ်၊ ဒါပေမဲ့ အားလုံး မပျက်စီးဘူး cih khat maw. Tua khat. Hih sungah Piancil a lian 5 neu 3-na sim leuleu ni. Piancil a lian 5 neu 3. Ei lai a kammalte zong na na phawk khau tam maw? Themkhat a kilamdang maw, kibang, kisun, lim le mel cih kammal tuamtuam zang ahi ve. Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a min a phuak hi, ci. Hih sungah Mikang pau a Adam pen bangci, Adam lim le mel sunin ci. Adam lim le mel sunin Pasian in a tapa bawl ahi ve. Created in Adam's image. Piancil a lian 1-na Pasian lim le mel sunin Adam bawl. A ngana, Piancil a lian 5-na a tun takte bang, Seth i lim le mel suna hong bawl. Hita Pasian lim le mel suna hong kibawl hi nawn lo hi. Maw taw. Ci upna om ci nei maw? I approve thei lian sam lo hang. Tua bang dan zong om ina. En zong khial ei ci. 100% a ci thei tuan lo ci nei maw? In tua ahih cianga Adam suan le khak i hih tak cianga mihing i hih teh mawhna, sin nature, ahih kei leh sinful nature, mawh nopna lungsim, i gamtat i lungsim, tua teng pen hong bang ta. Adam pen Piancil a lian 3-na mawh khin. Mawh khin ta ciah mawhna tawh kidim hi ta. Mortality, si thei. Tua ciah si theihna i mawh khit ta, brokenness, lungsim kitamzan, maw taw. Nasa, haksatna a tuamtuam ci mai nei maw, tua kitamzan thei. Tua teng pen hong piang ta hi ci Piancil a lian 5. Ahi hanga hih den a i cih Piancil a lian 9-na hih teng hong om hangin ah, Adam lim le mel sunin ah hong kipiangsak a cih hangin ah, Piancil a lian 9-na takteh, Piancil a lian 9-na takteh, oh, Pasian lim le mel cian lai mawk ve cih hong phawk ci nei maw? Hi-in ah Piancil a lian 1, 2, 3, tua teng i pai takteh hun tampi kigam lai maw? Hun tampi, hih Piancil a lian 5-na ah Adam kum 130 hong pha ta hi ve, den a i simna ah. Tua ciangah Seth nei, a hun kilamdang. Piancil a lian 9-na hong pai ding, 11-na, tua dan a, a hun hong kilamdan takteh i muhzia ci nei maw? Pasian i lim le mel sun i cih, Adam lim le mel sun i cih ciang kilamdang toto hi in. Korintu sim leuleu ni, theological contrast ci-in ah, Pasian thu muhzia a kilamdang den a i cih lim le mel sun a kilamdan tawh na Korintu masa lian 15 a neu 22na ah. Sim diam. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi. Adam sungah, Adam sungah i veka si ci nei maw dena, sigai a veka. Lim le mel khempeuh zong kisia cih mai lo diam aw. The image of Adam represents the fallen natural human condition. Adam i lim le mel in ah, bangci de hi a mawh a khial, tua teng pen hong pua, tua teng tawh suak, nungta tua teng tawh si, dena i simna mah banga mi khat mah misite zong Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak hi. Dena pen, a mual lim le bel, bangtung banga limsuan bang le a mual ahi zong them a kisia ahi zong Khazih lim le mel tawh hong kibawl kik takteh nungta kik, hing kik ci nei maw, hin kikna. Khazih lim le mel a nei. Colossians, Colossae en leuleu ni, Colossae lian 1 a neu 15na ah, a bekin sim nawn kei ning, gen ziau ning maw. Christ is the image of the invisible God. Khrih pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel mate. Jesu lim le mel suna i nuntak kik takteh i lim le mel nungta i muh theih lian gaih lo hang maw, a bek khempeuh ahi lo hang. Hebrew lian 1 a neu 3na, exact representation of God's nature. Pasian lim le mel dan lian ngah kik. Dena mawhna hun lai-a bangci mawhna ngom takteh them kisia i ci ahi zong, a veka kisia ci ahi zong, tua pen a man ci nei maw, i lim le mel sun zo nawn lo. Ahi hang Jesu sungah i suah kik takteh tua bang liana lim le mel thak sitset ngah lian. I pianthakte maw taw, i pianthakte Jesu gumpa le honpa i san takteh Khrih lim le mel thak a nei tate hi hang. Christ restores what Adam lost. Adam i tai suahsa pen Khazih in ah, a tansa Khazih in ah hong ngahsak kik maw. Hong ngahsak kik. Adam hanga i taisuah Pasian lim le mel khempeuh, a kisia khempeuh Khazih in ah lim le mel. Tun gumpa le honpa sang tai ciang bang bang ahi zong, Adam suan, Adam lim le mel hong kibawl i ci zong, Pasian a kisia mate, Pasian i lim le mel tawh ahi zong Khazih in ah a thakin ah eite a dingin ah maw hong dim kik hi ci. Roman a lian 8 a neu 29na sungah zong maw, hih in hih pen conform to his image, Pasian i lim le mel sun dinga, a kibang dinga hong bawl khol maw. Korintu nihna lian 3 neu 15na, being transformed from glory to glory, vangliatna pana vangliatna mate a lianzaw ah Pasian in hong khel. Dena, mihing tawh ciang mate, mihing tawh a sia thei, a mual thei Pasian lim le mel ciang hi dingin Khazih tawh takteh minthanna khat pana minthanna mate, glory to glory, a lianzaw semsem, a kicing semsem a hong bawl. I image, lim le mel i sutna kicing semsem suak mai lo diam aw, a tomin ei pan gen leng. Koi pana kicing? I sunga, Korintu masa 15:49na ah Adam lim le mel sun lei pana hong kipiansak mah bangin mate, Khazih pana i suah takteh Khazih lim le mel sun thawhkikna panin ah restore, a dim a, a kicing taka lim le mel sutkikna ngah hi hang cih Lai Siangtho in ah hong gen ci ni ei maw. Tawmna tuni tak a tomai gen pen, eite pen Pasian lim le mel sun a hong kibawl. Nihna, Adam lim le mel sun a sia mate, a sia piang ci ni ei maw. Ahi zong tuate pen Khazih in ah eite hong gum in ah Pasian lim le mel munah hong tun kik hi maw, a thakin ah hong tun kik hi cih tua teng i Lai Siangtho i gen dan teng a gen hi hang ei. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.